Rwang'i rwa arimu rwa KNUT na KUPPET kaunti-ini ya Embu baugite ni barikitie mibango yao yonthe ya mugomo juria babangirite kwambiriria ntariki 26. Bakiaria baugite bo batigucokaga nyuma na bageeta mugomone mwanka ndira kiriro kiao gikathikirwa ni thirikari. Baugite mwarimu uria wonthe atigwatanira nabo mugomone juju akajukirwa itagaria, bakiuria aciari batigacokia aana bao cukuru. Rwang'i rwa KNUT aja Meru kinya bo baugite ni bakugwatanira na mugomo juju niuntu thirikari ni iregete kwigua kiriro kiao na kuingia mabataro jao. Rita Mwaniki na ripoti ija. Solidarity forever. Atongoria a ciama cia arimu cia KNUT na KUPPET ni manirite ati arimu thiini wa kaunti cia Embu na Meru ni makagwatanira na aria a bururi mugima thiini wa mugomo uria ukambiria Jumatatu ya kiumia tuthiite. Ino ni kwona marauga thirikari ndimarivite marivi mao kuringana na uria metikaniritie. Kuma Jumatatu kirauko gia tene thaa 6, gutikae mwarimu ugukinya kirathiri. Gitumi ni giki, thirikari ni iregete guturiva mbeca iria twandikanire nao, na kithungu gitagwa CBA, guturiva second phase. Tukauria niki? Na tukionaga andu acio anene mono ni maragia mbeca nyingi mono, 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 makeva micara. Na riri ritiro ria mbere kuumara, so inkuuria wanachama baria bari aa, itwiji tukathiritanwa, tukaandikirwa baruga, na tukathithirwa anything, but we will not surrender. Mwanka riria right cietu ikathithua uu tukwenda. Guku aciari makiuragua matigatware ciana ciao cukuru muthenya ucio, uria cukuru ira ikavingurwa tamu ya kathatu. Aciari, tafadhali, wanamwe ni turamuria, mutunjoini na ku make sure mutikavire ciana cukuru. Tondu mwavire ciana cukuru, mwana ona thina, ni baku. Na baria arimu maraurua matikenderue guoya, kwona mugomo uyu ni murugamirire ni watho, na ati nwa atongoria a ciama ino ciao tu makanirira riria mugomo ukathira. Na mutikathikiririe mundu wingi wa guonthe, bana nginyagia employer wenyu, TSC, nginyagia muthenya uria mwandiki munene wa andiki anene a ciama cietu cia KUPPET na KNUT makatangaza mugomo ni wathira. Mwarimu wonthe abwiri kumenya it is only kiama kia KNUT gitongeretue Secretary General Bwana Oyuu, baria bena mandate ya ucall off the strike. TSC ikathithia tumantu twayo gituma bloggers ciao ikiuga guti mugomo, tugatega social media, tugatega TV, tutionete ikiama gikutangaza mugomo tukuthira. Ni maragia mari tauni ya Embu na iria ya Meru, baria marai na ciikaro na andiki a mohoro. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri.